Okay, so welcome to this session. So I'm going to be speaking in English, Franse, Kreol, ninport, Bhojpuri, thora thora aata hai. Me anytime zot anvi intervenir, n'hésitez pas, ena the chat box. Okay, we're going to run through the rules, enn ti set of rules, guidelines, kouma nou proceed. Ben, premièrement, thank you for being here. Merci d'être là to participate in this session on parenting. Actually, I'm Ismail. I've done my certification as parent and family coach. E normalman, se plis de coaching, one-to-one with parent, savedir, zot ena bann ti problem. Nou esey rezoud bann problem, se bann paran ki rezoud zot prop problem, e atraver bann kestion ke le coach propoze, se mwa koumsi le coach, atraver bann kestion, nou esey rod bann solision, me se la première fois ke mo fer koumsi enn prezantasion as such. Because you see, tou bann zanfan, tou bann paran, sak ka li diferan. Ok? Ena, pena koumsi enn, nou pou aprann taler ke pena enn magic pill ki kapav rezoud problem dan ninport ki plas. Ok? But ena bann general principles which we are going to see. Ok? So, it may be that enn solision pe travay pou enn fami, it's not going to work for someone else. So, it's up to you now. I'm going to present to you bann diferan prinsip ki nou ena. E c'est à vous koumsi de swazir ki zafer ki kapav fit in my circumstance, ena ki pa pou fit. Ok? It will depend. But generally, se bann general, se bann zafer ki ase, se bann prinsip, bann principles usually they don't change. Ok, bann teknik kapav sanze, bann prinsip li res la depi tre lontan. So let's get started and we see where we can reach for today. Thank you for being on time. Ok, mwa se, mo ti prezant mwa kom coach, ceci, cela, me zordi mo prezant mwa plito kom... So, have a message on the chat box. Yes, Jasmine, you can invite anyone who you like. It's open. Okay? It's open. This is my background, what you are seeing on the slide. But for today, let's say I'm a parent, I'm a father of three kids. Okay, le premier, il a 13 ans, deuxième, 8 ans, troisième, 3 ans. Okay? Because being a family coach or parenting coach, it's about testing these techniques myself. E mo esey sa bann zafer la sur moi-même. Li pa evidan, okay, we are going to see, than to have kids and how to raise them. But we are, like, not trial and error, but we know in which direction we are going, dan ki direksion nou pe anvi ale. E si nou resi aplik enn de sa bann prinsip ki nou pou aprann zordi la, kapav ena ki zot deza kone, nou pou reinforce them, ok, nou pou ranforsi sa bann prinsip la, it may work better for you. Ok? So, nou close sa ti zafer ki nou, oops, anyway. Okay, some rules, bann ti basic rules ki nou ena. Every participant, usually you're on mute, but if you want to unmute, you can unmute yourself, or you can chat in the chat box. You can send any comments. I'm just going to mute a few, someone. Okay, so those are joining in, that's good. So every participant usually is on mute just to keep everything under control. You can ask question in the chat box, okay? And the session is being recorded avec votre permission, and the recording will be made available to you. It may happen that the internet connection. So this is what I got last time when I was doing another training last week. E internet inn koupe enn kout, ver mo krwar 10h30, pou mo krwar se the peak time. E linn koupe, apre, otomatikman, le Zoom, li pou reconnect. So it may happen that you see that I disappear. Apre, mo pou reaparet. Zot ti posibleman kapav enn de kou zot gagn problem. Yes, mo ti dan enn meeting, e it disconnect, apre li reconnect par limem. So it's normal, but don't worry about that, it's going to be done automatically. E now, kestion. Ena boukou kestion dan sa prezantasion la, zot. Are you a perfect parent? I will expect to see a few reactions in the chat box. Are you a perfect parent? Nou kapav koze tou. Wi, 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 wi. Non, nou pa parfe. Pa parfe, ok, ouais. That's very good. No, mo gagn bann repons, no, not at all. Very good. Okay? So the idea is not to be a perfect parent. So if you are not a perfect parent, congratulations. Ok? We need to congratulate ourselves for that. Felisitasion pou sa. Because the idea is not to be perfect or to look perfect. The idea is to be real. We are born to be real. Ok? Nou, sa ki nou ena dan noumem, se nou bizin reflekte sa mem. There's no perfect, but we'll see that the goal is not as well to become perfect. The goal is just to become better. Okay? So I'm just reading the comment. We need to learn and grasp. Exactly. Okay? So anywhere we are, la nou pe koz parenting, and pe dan diferan field osi. It's not that we are going to be perfect. We learn, we just grow, we learn, we put new things, new practices in practice, bann nouvo kiksoz ki nou pe aprann, e we are going to grow bigger and better in this way. Ok? Kestion aster. Ala enn kestion ki raport zot boukou larzan. Let's see. Who is responsible for the upbringing of our child, our children? Nimero 1, A, se the government. B, oops, mo pe tir chat touzour. No one taught us, but we have to be our own parent and role model. Exactement. Ok, B is a teacher. Savedir profeser la ki bizin elve mo zanfan. Trwaziem la, se bann zanfan. Bann zanfan la ase gran, ase responsab pou zot prop fitir. E katriem, we as parents. Ok, sa se lakestion. Zot ena trwa lifeline, 50-50, phone a friend, zot misie lakaz kapav demann li. Ou sa kapav ask the audience. Ok, we are going to ask the audience, what is, according to you, the best response for this one? Okay, who is responsible for the upbringing of our child? D, zot tou pe dir D, mama. Zot revize, zot vini, savedir. Ok, definitivman, it is us parents. Ok? Se pa gouvernman, pa dir gouvernman ki pe fer sa, gouvernman pe ferm lekol, gouvernman pe fer zanfan monte, pe pas klas san pas exame, et cetera. Ok? Me li pa osi the teacher. The teacher has enn parti de responsabilite, me we as parents, the big burden is on we parents. Okay, the children as well, they have their own part of responsibility, but it is us, parents, who need to guide our kids. Very good. So, bien, bien aprann, mo trouve zot vini la. Okay, so we are going to see enn ti zafer ki paret lor lekran, nou kone kouma ti la. Ok, mo nek mwa sa ti zafer rouz la paret. But anyway, mo stop le share, apre mo reshare li, la mo gete si li reparet. Ok, that's good, that's better. Ok, share screen. Ok, the magic pill. Nou pena enn formil mazik. Ok, there's nothing like a magical pill that dir, ok, nou net pez sa bouton la, tou vinn parfe. Zanfan vinn bon zanfan, ouswa bann la dir, non, sa ti ena enn baget mazik avek enn baton, kan rins zot de trwa kout sa, anfin, mo pas ladan, de trwa kout sa, vedir zanfan la drese. Ok? Zis pou zot listwar, se ki mwa, mo paran, se ti plito mo mama ki ti pe fer nou upbringing, mo papa ti ena so bann prop preokipasion, travay, et cetera. Li osi ti ena so par de responsabilite, me pli boukou upbringing se mami, me li ti very strict. Ok, very, very strict. E pena fer zis enn sel kout, to fer enn zafer, to enn pak, enn kalot par isi, enn lot rivier par lot kote, et cetera. Ena so ti rotin, gro rotin, mwayin rotin, tou, enn whole panoply of things that was like, all these things, they were fruitful. Let's call that successful as well, because bann zanfan ti pe ekoute. Ok, me kouma mo gagn mo bann zanfan aster, mo dir, ok, be, let's try, it work for me, why not for my kids? Mo esey avek kot mwa, me it doesn't work. Ok? Lefe ki sa ena, li pa parey ki kan lontan to gagn enn kalot, savedir enn semenn to fer bon zanfan la. Me aster to gagn enn kalot, be apre enn ti moman, li bien korek, to al fer lot dezord. Me it's a new generation and we can't use the old technique to manage the new generation. Okay? And nowadays, parent needs to upgrade. We need to upgrade noumem as parent, e nou gete ki bann zafer, ki bann teknik ki nou kapav servi. Let's see. Enn ti zistwar aster, enn ti kestion, ena tro boukou kestion ladan, mo panse. E nou pe ale dan avion, ok? E nou anvi dir, nou, kouma nou et mama, parski mama so rol enn tipe pli inportan dan sa bann rol la. Donk, enn mama pe asize, akote li ena so zanfan, so ti garson, sa so ti fi de 3 an. Ok, 3 years old, akote, mama avek so zanfan. Avion pas par enn tirbilans, mask loksizenn tonbe. Avion pas par enn tirbilans e mask loksizenn tonbe. You, as mother, ok, Sa somaz zot mete avan, zot met pou zot, swa zot met zot zanfan 3 an? Mo met pou mwa avan. Met pou twa avan, ok. Ki mama to la, ta? Hein? Ki mama to la? Mo pa konpran twa. Non, ki to pans sa zanfan 3 an la pa pe gagn loksizenn? Wi. Mo bizin met pou mwa avan pou mo capable pou met mo zanfan answit. Exactement. Non, twa, to fini kone ki to ena, mo konn, mo fini konn to reflex, me enn instin maternel, ok, enn instin maternel ki pou fer, se ki, mem to kone, mem hôtesse de l'air, to tann met pou twa avan, et cetera, me linstin maternel, kan sa pe arive, you are going to take care of your kids first. Ok? La, avek, koumsi avek inpe, to gagn letan de refleksion, et cetera, maybe, ok, maybe you're grown enough to take care of your, you're going to think about you first. Me instin maternel ki pou dir, se ki nou met pou zanfan la, parski li tipti, pa kone kouma sa pou ete. Me ki arive kan nou pe met pou li, li pa pe kapav tas sa, li pe gagn agase, sa pe rant so soz, pandan se tan, nou pe mank loksizenn laba. Ok? E nou touzour ki nou tourne, nou fini koumsi pass out. Me akoz sa, mi dir, sa ve dir, for us to take good care of our kids, we need to start with taking care of ourselves as parents. As we, mother or father, we need to take care of ourselves first. Ok? So, yes, it starts with taking care of you. Premie zafer, se ki, si nou pa pe kapav pran kont nou, nou fatige, nou pa pe gagn letan, nou pe gagn, nou strese, nou ena enn ta zafer ki pe vinn dan nou zot. Sa ve dir, pli boukou letan kot nou gagn bann working parents, et cetera, bann ki bizin bouze al travay, le moman kot nou gagn pou interact avek our kids, se gramatin. Ok, pe prepar zot pou al lekol. What's happening there? Nou bizin lev tar, nou bizin hectic, super hectic. Par exanp, pe bizin prepar dipin, prepar sesi, li hectic, sa ve dir li fini kre enn stres la mem. Tanto kan sorti travay, vini, se enn deziem moman kot nou interact, gagn problem de travay, sirkilasion bloke, et cetera. So, it's already, li fini kre enn atmosfer, kot nou rant, kan nou rant lakaz, nou fini koumsi strese, nou fatige, et cetera. Se la ki nou pou al interact avek the kids. Both interaction points, koumsi li stresan. Li pa enn zafer ki get kouma la ye. Kapav enn tipe pli diferan parski nou enn pe pli lib dan confinement, et cetera. Nou pena stres kot nou bizin bouze. An zeneral, mo pe dir, ena pe travay definitivman. Me li enn tipe mwin stresan, li kapav enn tipe pli alleviate sa problem la. Me nou general point of contact, interaction, se sa de gramatin e li enn tipe pli busy. Ena fwa nou sorti travay, nou vinn fatige, et cetera. Ninport ki ti zafer ki ariv nou, nou tir sa koler la lor sa zanfan la. Me it's not about the kid here. It's about taking care about ourselves. How are we managing stress? How are we managing our time? Ok? Sa se enn lot discussion. If you want to go beyond how to effectively manage your time, this is another training which we can do. Ok? If you want to know how to manage stress, savedir kan nou rant lakaz, zot bliye, zot kit tou problem travay, dan travay, zot vini dan lakaz enn lot dimoun koumsi, sa se enn lot issue. So this is how you can grow as an individual. Okay, as a working person, you can grow. But here, what we want to just highlight, sa ki nou pe anvi souligne isi, se, okay, if you want to take good care of your kids, of your family, enn tipe zeneral, you need to be able to take care. You need to be someone who has no, like, or you have been able to control your stress, you have been able to manage your time properly, because we are going to see that we need to give time for our kids, for our family. Ok, me kot nou pou gagn, ler nou pena letan, kot nou pou gagn letan pou asize koze, riye ek bann la? Me this is a problem not about parenting, ok? It is a problem with your time management. Ok, ena diferan lezot teknik ki nou bizin aprann as parent to be able to, bann prerequisite to be able to effectively manage our parenting. Ok, sa se ok. Now, kestion. Soulie, pa ni zot al lav soulie, sa bizin netway soulie la. Enn soulie, zot pe trouve lor enn lekran, ena de opsion. You can either see, zot kapav trouv li, li enn gri avek enn ver pal, enn mint koumsa, enpe kouma enn mint. Apre, swa deziem opsion, zot kapav trouv li white ouswa pink. Ok? Mo check dan chat box, dir mwa enn kout ki kouler zot pe trouv li. Pale green and grey. Ena kikenn pe trouv white and pink. Tou trouv enn sel kouler. Kouma tou pe trouv enn sel kouler. Anyway, Normalman, si mo fer sa dan enn training la, savedir si mo fer sa, sa slide la, mo pe servi dan boukou bann training, mo gagn apepre enn 20%, 20 a 30% dimoun ki trouv li white and pink. Ok? Se zis enn lefe, pa optik, me fason nou lespri interpret sa soulie la. So, li mo trouv enpe drol ki nou pa trouv gagn personn ki trouv sa white and pink. E dimoun ki pe trouv li light green and grey, ki mazoriterman parmi nou zordi, so, pou dir, "Be kouma dimoun kapav trouv sa white and pink?" Ok, but it is true, e dimoun ki pe trouv sa white slash pink, so, dir, pena posibilite ki enn dimoun trouv sa pale green avek grey. Ok, me se enn zafer ki zot kapav save li, mo kapav avoy zot sa bann slide la, zot kapav teste li kot zot lakaz, et cetera. Savedir, enn sel foto, tou dimoun pe trouv mem foto, me ena diferan interpretasion lor so kouler. E dimoun, sakenn pena enn loptik la, sakenn dir, "Non, mwa mo pe trouv sa dan sa fason la, mwa mo pe trouv sa dan sa fason la," personn pa pe dakor, dir, pena posibilite trouv enn lot kouler. Ok? E si nou kapav pran enn lot lexanp, parski zot tou gagn mem soz isi, si nou pran enn lot lexanp ki nou kapav servi, ena enn zafer ki nou fer koumsa. Ok. Mo desin enn zafer la, ena enn dimoun isi. Ena enn dimoun isi. Kapav zot trouv sa ti foto la. Sa ki dimoun pe get sa isi la, li, kan li pe get sa dan sa direksion la, li pe trouv enn 9, nine. Dimoun ki pe get sa isi pe trouv sa six. Ok, sakenn pe get dan so loptik. Me se mem zafer ki toulede pe trouve, sakenn pe get dan so loptik. Se sa mem ki arive, la mem ki kre bann konfli most of the time. Alor, nou bizin, enn zafer ki nou bizin, ki the lesson ki nou pou al aprann isi, se seek first to understand, then to be understood. Savedir nou bizin esey konpran, me kifer dimoun la pe pans dan sa fason la? Kifer sa zanfan la pe reazir dan sa fason la? Ok, nou pa dir, ha, nou pe, do not react to the kid or the children doing something. Ok, nou bizin esey konpran, be, kifer, what is the reasoning, kifer li pe pans sa diferan, li pe reazir dan lot fason. Ok, sa se leson ki nou pou al gete mintnan. Mintnan, nou pou al, ena enn zafer ki apel the generation gap. Ok, kapav zot tann sa avan, lontan nou ti pe koz li, me la nou pou al trouv so bann faset, fason ki li, koumsi li appear to us nowadays. Nou ena de dimoun la, ena enn zenn avek enn paran, savedir kote gos nou gagn enn zenn, kote drwat nou gagn paran ki so ti linet, et cetera. The language that they are going to speak are going to be different. Okay? The language that they are going to speak is going to be different. Sa semenn la, mo ti pe get enn video, nou dir, zot kapav esey li avek kot zot lakaz, nou dir bann la fer bann sign. Fer vremem, dir bann la fer enn dimoun pe ekrir. Li pran enn, ki sign li pran, li fer, li pe ekrir, parski tou dimoun ekrir parey. Ok? Me nou dir bann la, nou dir bann zanfan, fer enn sign, koumsi enn dimoun pe tir foto. Kouma zot fer? Zot pran, zot koumsi zot portab, ek enn portab zot pe tir foto. Zot koumans lame, zot push button, li anba. Tandis ki enn dimoun ki aze, ben, non, pa aze, enn 40 an, 30 an, 40 an, pou li, li fer, li pe tir enn foto. Li fer koumsa. Parski nou, se de zenerasion diferan. Li pe tir foto, se koumsa, lot la pe tir foto koumsa. Se de zenerasion diferan. Savedir, our upbringing, nou fason nou grandi, li diferan, ki nou fason nou view kiksoz osi diferan. Parey kouma sa soulie la, so bann kouler, parey ki nou dir 6 avek 9, savedir, so loptik fason ki li pe trouve, li diferan. Savedir, fode pa nou interpret enn zafer dan nou fason selman. As a parent, we will need to go to the next level. We need to try to understand the language of the kid. Ok, nou bizin esey konpran langaz ki zanfan la pe servi. Se pa zanfan la ki bizin, nou pa kapav expect zanfan la ki vinn konpran nou. Ok, se nou ki nou bizin desann, go to the same level of language. Enn lot lexanp, fode enn kikenn, zot enn kikenn dan airport, dan Dubai, ninport ki zafer, enn dimoun pe donn zot, li pe koz ar zot, li pe koz arab ouswa enn langaz afrikan, li pe koz mandarin ar zot, dizon. Ok, very good. Li pe explik zot enn zafer, zot, fason ki li pe koze, kapav zot pe dir, li pe zour mwa la, li pe felisit mwa la, li pe dimann mwa enn zafer, mwa pe konpran. Me ki pe arive la, se ki li pe koz enn zafer, nou pa pe kapav desifre. Se sa mem ki parey. Parfwa, nou, nou pe donn bann order, se bann instriksion nou pe donn bann zanfan, me zanfan la pa pe kapav desifre li dan so fason. Ok, savedir nou, nou bizin rod sa langaz lor ki nou pou adres sa bann problem. We need to go to the lower level language to be able to speak in the same language as a kid. And you can't expect the kids to be able to go up, to be able to understand our language. It's for us to go down and understand their language. Sa se le problem de generation gap. So how do we translate, mo pe trouve ki ena, translate the, avek kouma nou fer pou translate the language, we are going to see that. Ok, mo dir nou bizin, se nou ki bizin esey konpran. E bann slide ki ena, nou pou gete how to communicate. We are going to cover a bit on communication as well. Ok? E sa, se enn lot foto koumsi ena, fer retot ena enn plug. Bann, ena diferan tip de plug. Isi, nou servi pli boukou plug kare avek plug depin. Me kan to al deor, dan lot pei, ena diferan soket laba. Ena fwa to rod met to plug, li pa pe rantre. Se sa mem ki pe arive la. Ena de zenerasion, sakenn pe rod, savedir zanfan la, li ena soket ki lor wall la, ki lor miray la, li fini fixe la, li. Twa, to vini ek to plug, to pe rod mete. Be zanfan la li pa moul pou li kapav, li pa has been model, sa ti ve ki li kapav aksepte enn plug koumsa. Me ki nou bizin fer la, se nou, nou bizin koup sa plug la, nou adapte nou plug, ouswa nou servi enn adapter pou nou kapav konekte la, kouran pou sirkile. Ok, the message, the communication is going to go through. Ok, enn ti zistwar mintnan. Ok, nou koz enn tipe lor, anfin, mwa, lor ki topik, les mwa rakont zot zistwar la. Ti ena mwa, mo madam avek mo neve dan loto ti pe ale. E nou ariv parti Cassis par laba, robo. Ti robo ti ver, apre robo vinn oranz. Bon, mo arete. Mo neve dir mwa, "Be kifer to'nn arete?" Mo dir, "Be robo vinn oranz, apre li vinn, me fode robo rouz pou to arete." Mo dir, "Non, me finn vinn oranz, mo bizin arete." Mo dir, "Be kifer?" Li dir mwa, "Non, be, kan mwa mo papa roule, kan li trouv oranz, savedir li bizin akselere." Mo dir, "Ale, nou fer, nou fer. Ver ki vedir?" Li dir mwa, "Ver, li bizin ale." Mo dir, "Rouz ki vedir?" Rouz, li dir mwa, se arete. Mo dir, "Be zonn, orange ki vedir?" Oranz vedir to bizin akselere. Savedir kifer? Sa kout kan li'nn trouv so paran pe roule, kan ariv lor oranz, savedir pou li kapav meet, li pa rant dan rouz, ki li fer, li akselere. Me oranz, se ki nou bizin koumsi koumans arete, koumans frene. Ok? Me ki pe arive la? What is the lesson behind? Se be a good role model in all you say and do. Savedir, as parent, nou bizin et bann role model. Se pa enn zafer ki nou zis dir, fer bon, lav to lame, bros to ledan, et cetera. Se we need to model that as well. Ok? Savedir sa ki nou pe dir, posibleman li pou ena enn lefe. Me si nou pe viv li on everyday, nou pe fer li, li pou fer, li pou vinn enn zafer ki zanfan la pou kapte, li pou model, li pou gagn zafer lor ki li pou moul so fitir lor la. Par exanp, zot pe al dan loto, zot fini manz enn ti bonbon, papie bonbon, zot zet li par lafnet. Me it's going to be enn zafer ki normal pou zanfan la fer li osi apre. Pa vinn dir li, aster, be non, pa zet par lafnet, be to mem to abitie fer li. Okay, as parent, if we are on the wrong track, or if we are giving bad examples, maybe not consciously, okay, nou abitie avek sa, me nou pe rod fer nou zanfan vinn koumsa, it's not going to work. Okay, that's why you need to be a role model in all you say, sa ki nou dir, wi, me sa ki nou fer as well. Pa vedir akoz zanfan la, nou fer li enn fason, et cetera. It's about us, ourselves, fason, kouma fason nou pe viv nou lavi, et cetera. Ok? Sa, se tre inportan. Ok? La, nou koz enn tipe lor kriye, bate, nou pa tro bate mintnan, mo tann dir, me nou koz kriye enn tipe, se kwa ki, what is the approach? Ok? Kouma nou bizin kriye ek bann zanfan? Anfin, nou pran enn lot lexanp ki apel the law of environment, ki aplikab boukou, e dan ledikasion, dan tou bann, dan boukou kiksoz li aplikab. Ok? Nou apel li growth thrive in conducive environment. Savedir, pou enn dimoun grandi, pou li kapav grow, savedir li grandi, li epanwi, it has to be in a specific environment, enn lanvironnman ki prop a sa. Ena bann zelev, zot pran de plant, savedir ena so ladres anba, se bann lexperyans ki bann la fer dan bann laboratwar, dan bann lekol. Zot pran de po, zot plant bann lagrin ladan, ouswa bann peti plant, ok, bann seedlings ladan, dan de po. Enn la, zot label po la as love, ok, se mem plant la, me zot pran pa enn dizenn, enn vintenn, zot plant enn tipe dan enn po, enn same po, zot met bann de trwa ankor ladan, enn la zot label love, enn la zot label anger. Ok, zot met tou so bann later, so bann parey. Day one, savedir toulede parey. Aster, on a everyday basis, sa ki love la, zot dir li bann bon mo. Ok, zot dir li, sipa, se zoli, to pe pouse, to pe vinn extra zoli, to pe vinn long, et cetera. Sa se bann good words ki bann la pe servi. Nou pe show love to the plant. Ena sa deziem ki angle la, zot koumans kriye avek li. "Ayo, to fiy pe mor, patati patata," zot fer bann zafer negatif kont li. E after 1 or 2 weeks, get what, this is the result. Sa ki has been, zot donn li love, ok, bann words ki zot donn li, zot share good words with them, get kouma li'nn epanwir. E get sa ki inn ena anger, zot koumsi zour li enn fason koze, nou langaz ki nou pe dir, zot fatig li, zot dir bann mesan word, e get kouma li'nn koumans koumsi mor de so kote. Me ki sa lexperyans la mo demontre nou, se ki nou bizin koumsi nou share the good words with our kids. Ok? Nou pou al rant enpe lor sa. E sa enn lexperyans ki ena lor internet, zot kapav rant lor sa, zot kapav lir enn tipe lor sa lexperyans ki bann la inn fer la. Ok? So, bottom line ki nou pe rod dir, your words have power. Bann word, bann mo ki zot servi, it has power, use them wisely. Ok? Kone kouma zot servi zot bann mo, selekte zot bann mo tre bien. Enn parmi bann pwin pli inportan, pli sayan ki nou fer zordi. Ok? Boukou fwa, anfin, kot, bon, vedir, bon, pran li an de, ena fwa kot mem, ena fwa, twa, ala, mo dezorder rantre, ok, kouma ti garson vini, dir, mo, so madam pou dir, ah, mo dezorder rantre, sakenn, sipa, tou bann zafer, enn ta bann mo ki zot servi, ki fode pa servi, ok, twa gaspiyaz toultan parey, avek, kan nou dir, twa gaspiyaz toultan parey, de zafer nou dir, twa gaspiyaz, savedir, it's a bad word for the kid, it's a bad word, toultan parey, sa nou pe zeneralize, ki nou bizin evite, nou pa zeneralize. Zanfan la kapav fer enn fot, ah, twa toultan gaspiyaz, e mor twa. Me, kan li toultan gaspiyaz, me ki pe ariv lor sa zanfan la, la? Ki pe rant dan so latet la? Gramatin, tanto, li dir, mwa enn gaspiyaz, mwa enn bom, mwa enn sesi, mwa enn sela. Ena fwa, zot dir donkey, zot dir tou zafer. Me ankor, kouma zot dir, to kapav zour li enn kou, dir li, ok, to'nn fer sa, to bien mesan. Ok, ok, maybe one, enn zafer. Me zot dir, toultan parey ar twa. To'nn fini zeneralize, savedir, li pran li, savedir, mwa enn worthless. Ok, li pe fini impregne tou bann zafer la dan li, li pe fini koumans, sa pe rant dan so lekor. Parey kouma sa plant la, nou pe zour li, zour li, zour li, li pe koumans mor, li pe fini pran sa kom the reality, his reality, e sa enn ki pe ariv nou bann zanfan. Ok, savedir, me kouma nou fer sa? Nou pa dir li non, hein, non, ena enn fason ki nou dir li. Ok, me zeneralman, ena fwa to trouv enn pe pase, nou dir li, ala ti demon laba, ala ti bito laba, ok, me sa bann zafer nou bizin arete. Ok, nou bizin kone kouma nou bizin, e ala, sipa nou kas, ala nou pe ti pran sa, nou pou al gete, nou gard enn slide lib pou zot la. Which word can we use then? Si nou pa servi bann ti words, ena fwa, dan mo gate mem, ok, ala mo ti demon pe vini, ala mo ti soz, me ki mo zot panse nou kapav servi alor? Si nou pa pe servi bann mo ki nou dir la, ki bann mo ki zot panse nou kapav servi? Anyone? Checking the chat. My brave boy, wi, mo ti prins. Bann tifi dir, ala mo ti prinses, ala mo ti aktris. Ok, ena bann good words ki nou kapav servi, e sa li pou reinforce the mentality de l'enfant. Ok, mo met de trwa ti not, superhero, exactement. Mo ti akter, mo ti Shah Rukh Khan pe vini, si li met so zoli linz, et cetera. Mo ti Shah Rukh Khan, mo ti Kajol, mo pa kone mwa, exactement, mo diw. Very good. Sa bann mo la ki nou bizin servi osi. Ok, mo met dan ti not, choose gentle words. Se a zot, dan zot lanvironnman, ki mo ki zot koumsi, kan zot pe dir sa, zanfan la pe konpran, sa enn zafer inportan. Ok? And watch the tone of your voice. So, ki tone zot pe servi, kan zot pe kriye ek zanfan la, si zot pe enn maltrete, ouswa zot pe kriye, you are firm, zot kapav koz firmly, ok, si li fer enn zafer ki pa bon, so you are firm in your approach, me zot tonalite inportan. Ok? Refrain from shouting or yelling. Ok, kriye for, et cetera, kot li pli koumsi li ranferm zanfan la. Transform criticism into compliment. Ok? Si li fer, bon, mwa, li pran enn pla, li pe pale ek so ti pla, li pran so ti pla manze, so ti pla gato, enn kout sa inn tonbe, tou gato inn fann anba. Ok? Be, to kapav dir, "Eh, to'nn resi, to'nn rod fer, anplas to'nn dir, eh, to'nn zet tou sa la anba, get sa, to'nn fer gaspiyaz, et cetera." Li pa ti anvi fer sa piti la, li. Me nou kapav dir, "Eh, to'nn sey pran par tomem, to'nn vini, to'nn rod fer enn gran garson par tomem, me to pa'nn resi fer li. Lot kou, pran enn tipe pli boukou prekosion, pas par isi, ena tro boukou sez par laba, pas par isi, et cetera." Osi, nou sey ranforsi, parski li kapav ena enn bon lintansion, li pa ti pran pla la par limem, zordi par limem, li rod pran pla la. Nou sey gete kouma nou kapav bring up the child, nou sey ranforsi bann bon kiksoz in the kid. Avoid name. To pe dir, ah, Ismaël, sorry, mo koup twa. Anfet, la mem, aster la, la mem, mo tipti inn ranvers so bol sereal. Me la, si, koumadir, si mo ti kouma lontan la, mo pik enn kriz, me aster la, non, mo esey konpran kifer linn ranvers li. Li ena 3 an, li pena kapasite koumsi pou manze par li. Alor, mo esey kontrol mo anger. Be, zisteman, kan to pe koz sa, li tom anba. Exactement. Savedir se ki nou bizin kone kouma nou pou zet li anba. Mo konpran parfwa ena, parski kifer nou pa kapav manage bann zot stres ki ena. Ok, nou pa kapav manage nou letan. Akoz sa, ki sa vinn enn fason ke si li fer enn zafer, parski bann travay anplis, nou bizin swiv sa. Nou dir, ebe, why not nou help them doing it, fer li zet delo anba, nou dir, be ok, nou pran enn ti, sipa enn ti tissue, enn ti mop, nou vini, ki nou ava eseye, nou sey fer netway li ansam avek li. It's going to be like a fun activity as well together. Okay? It's very difficult to manage anger nowadays. Okay, we can, I'm not a specialist in anger management, me mo ena enn resource person ki kapav, nou kapav fer enn session lor anger management. Okay, savedir so talk lor managing anger, stress and being happy, how to be happy. Okay? Mo kapav rebondir lor sa, mo sey get enn kou si nou kapav organiz kiksoz avek li pou, maybe for next time. Okay, how to manage anger. Ok. Enn lot zafer ki, ok. Don't criticize, sa se Dale Carnegie ki dir, li dir, don't criticize, kritike, condemn or complain. Ok, boukou fwa nou dir, ayo, twa, mo fek dir, toultan parey, zame to reysi fer sa bien, et cetera. Se bann zafer, bann negative words, bann negative pozision ki nou pran as parent. E se boukou bann zafer, li pa aplik zis parent, li enn tipe pli general as a human being as well. Ok? E ena enn lexanp ki nou abitie pran, ena Kalasa Beroun, so tifi inn gagn, sipa A, twa to'nn gagn B, me so what? Ok? Sa bann konparezon ki nou fer, vwazin so zanfan inn reysi gagn, pa ki lekol, twa to pa'nn reysi gagn lekol la, me so what? Sak zanfan, Bondie inn kre zot diferan. Pa sak zanfan. Dan lakaz, ena de zanfan, trwa zanfan, sakenn diferan. Enn teknik ki nou servi avek enn, tre posibleman, nou pa pou kapav servi li avek deziem la. Kot mwa, mo kapav, savedir premie garson, so fason mo fer avek li, e deziem la, trwaziem la pou diferan. Sakenn ena so fason lor ki to bizin koumsi manage them. Ok, we need to be able to understand, nou sey konpran zanfan la bien, et cetera. Boukou fwa nou dir, we, be, li, linn pran, sa zanfan, li res travay bien, li fer sa, li fer sa, li fer karate, li fer sa, li reysi organiz tou sa bann zafer, twa to pa kapav fer, be so what? Ok, sak zanfan diferan, nou bizin kapav, dan ki nou ete la, sa ki nou ena pou nou, nou bizin sey fer li vinn better, mem tou ki nou bizin fer. Nou pa bizin sey konpare, ok? Nou bizin donn li so letan, parski ena boukou zanfan zot devlope enn tipe dan tar. Ena zot kapav, zot pa dwe dan enn matier, et cetera. Me nou bizin zis, nou pa al trouve ki, kouma nou pou fer, ena bann diferan teknik, kouma nou kapav fer kan nou zanfan la, ki metod nou kapav fer pou koumsi fer li grow in their own lanvironnman kot li ete. So, isi, nou pa ki nou pou dir, se accept your child as a wonderful person he or she is. Si nou pa reysi aksepte sa, nou trouv tou bann zafer negatif. Ok? Parski sa dimoun ki pe gagn, sipa 91.5% laba. Li, si sa so bann zafer negatif, me zot pa pou kone zot. Ok? Kan dan lakaz, li enn ki pe fer tou bann dezord, et cetera. Li mal koze ek so bann paran, me zot, zot zanfan, li bann bon zanfan dan lakaz. Kan li pe gagn zis 80%. Ok? Me nou bizin sey, kan li enn zafer ki bon, nou bizin kapav trouve ki sa bon. Ok? E nou bizin koumsi, olie nou dir, ah, nou complain, nou criticize, et cetera. Ha three C la, plis sa ki nou dir compare, nou bizin dir, I'm grateful. Ok, to'nn reysi fer, to'nn reysi pas to exame, to'nn reysi gagn 70 pwin, extra top sa. Ok, lerla dir, ah, be, selman mwa, mo panse to ena kapasite pou gagn enn tipe plis. Mo panse si to lir enn tipe plis, to revize, pa atann dernie ler, mo panse to kapav travay enn tipe pli bien. Ok, savedir to'nn fini ankouraz li. Apre, to'nn donn li enn ti soz, ti zour la, enn ti lesson, ki to'nn pous li trankilman ladan, setadir ke you have the potential to do much better. Ok, me up to you now. E ki bann teknik nou ena pou bann 0 a 10 an? Ok, nou bizin, sa se koumsi le Super Nanny, sa se teknik Super Nanny de Lamerik ki dir nou, ha. E se teach, talk and train. Ha, kouma zanfan li ankor tipti, it's up to us, sa se moman propis pou nou teach zot. Ki nou pou teach zot? Nou pou teach zot bann disiplinn. Sak lakaz ena so set de disiplinn. Sipa enn parmi nou kapav dir, savat deor, res savat deor, savat andan, res savat andan. Kan vini tanto, premie zafer, bizin begne. Sa se bann disiplinn. Sakenn ena so prop set de disiplinn a la mezon. But we need to teach them this discipline. Sa se so laz sa. Nou fini inkilke sa, be, Dousman, dousman, kan zot ankor tipti, pou zot grow with this set of disciplines. Pa ler manze, portab pa la, et cetera. Enn lot issue ki nou pa pou gagn tan diskit lor portab, swa screen, apre, si ena kik kestion ver lafin. Me ena, sa se enn lot tip de apros ki nou bizin fer. Donk, sa vinn koz boukou avek zot. Parski bann la osi pou koze. Ok? Mwa, mo ena mo tifi, savedir 3 an, kan li vini, li rakont enn ta zafer. E so langaz, ena fwa so bann mo ki servi, ena fwa mo pa konpran. Me mwa, se mo ekoute. E mo va explik zot kouma listen taler. Ok? Kouma nou listen, ki bann prompt ki nou bizin servi. Nou talk, nou koz boukou avek li, parski si nou pa koze, ouswa si nou, kan li pe koze, nou interonp bann la, bien apre serten tan, bann la dir, "Be gaspiyaz," ouswa to pe ziz zot, kan to pe koze, bann la to pe ziz zot, dir, "E sipa mo pins mo kamarad zordi," et cetera. Dir, "E, be fode pa fer sa, zame to fer sa, pa bon, la, apre zot vinn trap twa." Non, fode pa nou les zot koze. Apre, dan enn lot fason, nou bizin dir zot, "To kone, selman sa zafer pins, li pa tro bon, get mo pins, to gagn dimal, to kamarad finn gagn dimal." Ok, les li fini koze, rakont so bann zistwar. Si nou koumans interonp zot, seki pou arive, seki at the end of the day, apre 2 zour, 3 zour, 2 semenn, 3 semenn, nou pou aret rakonte. Sa ki mo rakonte, to interonp mwa, mo gagn kriy, et cetera. Me mo aret rakonte. Apre, nou train. Nou train zot, li parey kouma nou aprann, train se aplikasion de bann disiplinn. Teach, nou pe montre zot disiplinn, train se nou pe aplikasion zot disiplinn. Ok, si to pa'nn fer sa, me letan ramas sa, to kapav pou gagn problem, sipa to pa pou gagn to deser, et cetera. Sa se bann training ki nou kapav fer. Sa se ant 0 a 10 an. Me beyond that, nou pa kapav servi mem teknik. Ok, kan zot ariv adolesan, 11 a 18 an, enn tipe dan teens, e laba nou bizin listen. Nou pli boukou se listen to them, learn, apre nou love them through their difficulties. Nou pa sey ziz zot parski parmi zot, ena enn generation gap. Si nou koumans ziz zot, nou perdi zot la. Fode pa fer sa, et cetera. Nou bizin boukou alekout. Ok, si nou ekout zot, nou va gete kouma nou pou al ekoute taler, e lerla nou pou gagn zot konfians, e ler zot vinn rakont nou. Si zot pa vinn rakont nou, zot va rakont enn lot kikenn zot. Lot kikenn la, pa pou ekoute. E lot kikenn la pou donn zot bann move konsey. Ok, they need to come to us first of all. Depi 0 a 10 an, nou fini koumans donn zot sa bon labitid, nou kone ekout zot. Kan zot vini ek zot problem, nou pou kone ekout zot e nou pou rode kouma pou ed zot. Nou pa pou ziz zot, nou pa pou, sipa, kriye, et cetera. Nou pou rod enn fason kouma pou rezoud problem la. E kan zot vinn gran, nou bizin kontign gard sa mem lapros la. Ok? So, love your kids can be easy as sending them hugs, spending time with them and listening to their complaints seriously every day. Ok? Li pa kout boukou, 2 minit, 3 minit, kouma to zourne inn pase, et cetera. E aster ekoute, pa reyni dir, to rant lakaz, li al divan televizion, e kouma to zourne inn pase, mo dan lakwizinn, mo pe ekoute ki li pe dir mwa. Li pe dir, li poz kestion la, wi, to lazourne kouma inn pase, me li pa pe ekoute. Active listening pa la. Ok, nou pe zis poz enn kestion koumsi retorik, koumsa mem, pa pe expect okenn answer, swa nou pa pe reazir lor la. Ok? Ena enn zafer ki apel oxytocin, so showing acts of affection, savedir nou enn pat on the back, kan zot fer enn bon zafer dan biro, zot pa ti kontan, zot sef vini dir, "E, paret to bien, sa ki to'nn fer la, extra, to bann klian extra kontan." Enn ti tap on the back, enn ti, be tou dimoun kontan sa. Be bann zanfan osi kontan sa. Be bann feeling good hormone. Ki to pa gagn increment, to pa gagn 1000 roupi ogmantasion, pa fer, me sa ti soz la, e mo sef finn rekonet mo'nn fer enn zafer. To, mo paran, bann la dir, mo paran osi finn rekonet to'nn fer. Li vinn lakaz, li tir, mwa mo tifi kan li vini, li pa ankor tir so soulie, li tir so bwat tifinn, li, "Mama, mo manz tou mo dipin." Tou so gato li manze. Be toulezour li fer sa. Me extra top, to vinn gran, e mwa lor mo miray, mo ena enn plas kot mo mezir zot oter. Ok? E li dan mo salon, madam pa dakor sa ditou. Li, mama dir non, li bizin enn zafer kot nou tou, li pou enn zafer ki, li pou enn create memories. Nou pa espere lor create memories. Zot tou ena zot longer la. Zot oter, savedir, tipti, 3 an, 8 an, et cetera. Tou semenn nou mezir oter nou. Ok, lerla kan li manz so dipin, li vini la, nou al mezir oter vit vit la. Nou pran enn ti liv, nou mete, nou gete ki oter. Ok, la toulezour sanse li pe, pa tou sanse, me nou montre li ki, to pe get kot to ti ete, met enn dat la, get kot to pe vini. Savedir, li kontan, li manz so dipin. Sa se bann zafer ki nou pe give, nou pe acknowledge. So, kan li rakont so ti zistwar, li manz so dipin, et cetera. E kouma nou pe koumsi, nou pe give attention, nou pe value sa bann sharing ki li pe fer avek nou la. Ok? Sa bann neurochemicals la will give us a profound sense of peace, zanfan la pou kontan, and emotional warmth and contentment from which the infant gain tolerance, not to mention a deeper bond. Zot atase. Kouma nou fer pou bann zanfan atase avek nou, se atraver sa bann exchange ki nou pe ena la. Ok? Next, se nou create memories. Kouma nou create memories, mo ti enn zafer? Enn ki nou apel make deposit into the memory bank of your family. Lontan, ti enn tipe difisil, mintnan extra fasil, parski partou nou ena telefonn, nou kapav tir foto, nou kapav record, et cetera. Me mwa, sa ki mo fer, bann sa ki konn mwa, mo ena enn YouTube channel. Ok? E lerla, kan nou fer bann sorti an fami, ki nou abitie fer sipozeman tou le semenn, swa tou sak de semenn, pa bizin al gran sorti, al gran restoran, et cetera. Nou al Champ de Mars, nou fer enn ti video 10 minit. Ok, nou montre zot, sipa zot pe galoupe, zot pe zwe, et cetera. Mo pran li, mo met lor YouTube. It's our own channel, mo partaz li, wi, me se noumem ki get sa pli boukou. Me ki arive, inn ariv pa enn an, de zan, mo pe fer sa. Because zot pe gete, kan zot pe fer, zot get sa bann, anplas zot get bann lezot YouTube channel, zot get zot prop YouTube channel, zot gete, mwa, mo ti piti, e mo ti pe galoupe, mo tonbe, et cetera. Nou pe, savedir nou kre bann memories, e nou pe access them. Zot pe reviv sa bann zafer la. Nou ti al, sipa la, zot dir mwa pou al kas la, pa'nn reysi ale. Nou ti al bann diferan park ki nou ena, nou ti al, et cetera, nou zwe. Mem dan Shoprite, nou fer enn ti video, 10 minit, et cetera, avek galoup galoupe. Li kouma enn video gag, ena tou sa bann zafer ladan, me li capture sa bann memories la. Mwa, zot kapav fer, zot met lor YouTube, et cetera, me zot kapav kre bann folders de bann foto, et cetera. E apre, zot zwe li detanzantan, zot get lor, mem zot telefonn, e nou get enn kou bann foto, nou get laniverser, 5 an de sela ki ti arive. Ok, zot get, ayo, get soz kouma ti mek, ayo, kala saberoun ti ankor la, et cetera. Ok, zot kre sa, zot la, me zanfan la, li pa ankor mazine. E kan li viv li toulezour, ouswa tou le semenn, tou de, trwa semenn, dan konze, mwa, mo tifi kan li al kot so nani, li asize, li get so bann YouTube channel, mem pli boukou li. Ok, la, ena nou ti ale, nou ti fer, nou ti al Crocodile Park. Mo pankor mont video la. E li pe rod sa avek bann la, li anvi get so Crocodile Park lor YouTube. Mo pankor fer video, se la, ni enn zourne, pratikman, li anvi get Crocodile Park lor YouTube, fer video la, mete. Ok, me savedir, ena diferan fason. Mwa, mo, zot, mwa, mo fer li, me zot, a zot nivo, zot pe panse ki zafer ki pli fasil pou zot, zot fer. Ena telefonn, ena kapav tir foto, zot kapav fer bann ti montaz, zot gete kouma zot fer li, me up to you to create memories. Kre bann lexperyans, li pa bizin gran, gran zafer, hein, pa bizin, pa sote depi dan avion, et cetera. Bann ti, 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 ti zafer, kapav dan zot lakaz, dan zot lakour, ninport ki zafer, but you can create this memory. Savedir sa enn lantant ki zot fer, zot fer enn ti fet parmi zot, ninport ki zafer, ok, zot kapav fer zot kwi gato, zot anvi fer roti, et cetera. Fer zanfan la embeli so bann zafer, tir trwa ti foto, is going to create memories. Kre bann zafer fun, fer roti la dan diferan form. Fer zot deside ki form zot anvi fer, pa neseser roti la vinn ron. Ok? Li kapav vinn enn roti ki zot bann zanfan la fer li ek zot ti latet, et cetera. Ninport ki zafer, but you are going to create memories. A sak fwa ki zot manz roti, zot oblize, e zot rapel zot ti fer sa roti la, ti gagn form ker, ti fer kouma, ki bann form ki ena. Ok? So these are how you can create memories. So, li pou enn labank, bann zanfan pou ramase, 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 e sa ki pou kre enn bonding avek zot. Next, communicate respectfully and listen attentively. Nou koz boukou lor communication, me nou get enn kou kouma nou kapav koumsi go to another level in terms of our communication. Premierman, se acknowledgement. Acknowledgement, se kwa? Kan nou fer coaching, nou aprann enn teknik ki apel acknowledgement. Ok, se enn teknik ki nou kapav, kapav zot bizin fer li, me savedir kan dimoun pe koz avek zot, savedir, zot pe ekout dimoun la, zot pe gete, dir li, oh, ok, savedir nou latet pe bouze, nodding is one form of acknowledgement. Oh, ok, wow, ok, nou bann facial expression, nou al gete la, nou body language, nou lame, kouma nou pe gete, savedir, dimoun la trouve ki nou pe viv listwar avek zot. Si enn zafer gagn per, to fer gagn per. Ok, sa se bann acknowledgement ki nou pe fer la, communication pas pli bien. Parski ena enn feedback ki rant an ze e kominikasion pas pli bien. E pou dimoun la, li pou pli fasil, a zanfan, li pou pli fasil pou donn zot pli boukou ankor so bann zistwar, so bann feelings ki finn ena. Nou ena osi eye contact, ok? Pa koumsi nou pe koz lor telefonn touzour, zanfan la pe rakont, rakont touzour, sa nou pe fer enn lot travay. Give at least 5 minutes eye contact. Pa boukou, pe dir 2 minit, 3 minit, 5 minit, si posib, eye contact, face to face, zot koze. Ok? Ena avoid interruption, kan li pe koze, pa nou interonp li. Non, me to pa ti bizin fer sa, kifer to'nn fer sa? Ok? Les zanfan la rakont so zistwar, donn li sa full moment la pou li, les li koze, les li rakont, les li koumsi devid sa ki ena. Apre, si ena fer bann leson, et cetera, apre, nou bizin kone kouma nou fer, me pa at this point in time. Ok, later on, nou kapav devise bann lesson, nou dir li, ebe, si mwa, si to ti fer sa, li kapav gagn gran problem, to'nn trap kouto, et cetera. Me to kone kouto li extra fite, to rakont enn ti zistwar ki demontre li sa kouma, ki bann problem ki kapav arive. To'nn mont dan latab lakwizinn, me to ti kapav tonbe, Me pa sa moman ki li pe fer, sa la ki li pe rakont twa, se fini la. Pa li lor latab lakwizinn. Sa definitivman, you are going to intervene. Me kan li pe rakont twa enn zistwar ki li'nn fer, les li rakonte, pa interonp li, pa ziz li. Apre, lerla nou gete kouma nou pou build in the lesson in it. Sa se bann moman. Donk, zeneral la, nou explike zot taler la. Pa dir, ayo, toultan mem zafer avek twa. Twa pa fasil, toultan, toultan to enn ti demon, toultan to nek fer dezord. Me zanfan la, be gramatin tanto, kouma ti fer, kouma ti manz mo bann soz, mo bann manze bien. Kouma mo manz mo legim, to pa'nn dir mwa non, hein. Mo ramas zouzou yer, be, se mwa toultan mo dezord, hein, be, li dir, be, mo ramas zouzou la, zame, aster, hein, sa pou fini, li pou fini inbibe dan lespri de zanfan la. Now, nou koz enn tipe lor disiplinn, ok, enn punishment enn tipe. Ki bann bon fason de disipline? Inportan, disiplinn, tre inportan. So, teach children right from wrong with calm words and action. Nou bizin fini explik zot ki zafer ki bon. Nou bizin explik zot, nou don't take for granted ki bizin. Zot fini kone, hein, zot pa kone sa move sa. Zot pa kone zot delo deor ek lans move sa. Zot pa kone zot. Ok, zot pe have fun, me nou bizin dir, be, wi, li fun, me apre zot kapav malad, zot pou res ek linz mouye, et cetera. Zot kapav malad, zot zwe dan lapli, et cetera. Sa pa zwe dan lapli. Me apre zot bizin sanz zot linz, pa les latet konn fi, bebem, bizin swiy seve sek, et cetera. So teach children right from wrong with calm words and action. Model behaviors you would like to see in your children. Sa, zot ti parey, zot ti parey, zot, mo dir taler la, le robo, pa bliye, robo zonn, se pa akselere, se bizin arete. Se nou, nou abitie fer li, me zanfan la pou model the same behavior. Discipline as well is going to work the same. Parey nou dir, disiplinn, savat deor, res savat deor, savat andan, res andan. Me twa, to pe pran tou savat, to pe rantre, sorti, fer tam-tam. Okay? It's not going to work. Have clear and consistent rules your children can follow. Clear and consistent rules. Ki vedir? Savedir nou bann lalwa, bann disiplinn ki nou pe mete dan lafami, dan lamezon, li bizin kler, li bizin konpran. Savedir nou bizin al lor mem nivo langaz, to rapel, nou langaz isi, nou bizin al lor mem nivo langaz ki bann zanfan la. Apre, li bizin consistent. Pa pou enn zanfan, li kapav gete, li kapav zwe so game lor so portab li. Li tipti la ki pe drwa zwe. Ok, si nou fer a set of rules, everyone should be abiding. Mem nou as parent. Ok, si nou dir, ok, you are going to have 1 hour or 2 hours after school where you can play. Ver 4 er, 30 lakaz, ziska 6 er, ziska zwe zot telefonn, et cetera. Me apartir 6 er, nou close, zot tou poz zot telefonn laba, et cetera. Everyone needs to abide. Pa, kan ariv ler manze, zot mem paran, mem ladan, antouka, mo pe dir, mo pe koumans, mo pe check mo telefonn, mo pe check tou bann zafer. It's not going to work. Savedir, mo ena bann ti PC par isi, par la. Calmly and firmly explain the consequences if they don't behave. Ok, pa vedir, ha, fer rezir, ok, kan zot fini zwe zouzou, zot fann zot Lego partou, et cetera. Kan fini, zot bizin ramase, ena zot bwat la, ok, zot bizin ramas tou sa la. Me zot pa ramase, ki arive? For example, tell her that if she does not pick up her toys, you will put them away for the rest of the day. Savedir, si to pa ramas to bann zouzou kan to'nn fini zwe, mo pou trap tou, mo pou ramase, enn semenn to pa pou gagn li. Me la ki pou arive, apre enn semenn, landime kan li vini, pou koumans plore. Mintnan, si kan li pe plore, to dir, ale, pran zouzou la. Plis pou fini avek sa plore la, dir, ale, pran zouzou la. Savedir, you are downgrading your discipline, zot mem la. E lerla, li fini. This is the end. Li fini kone kouma pou gagn zot. Lot kou, li fer mem zafer, enn ti plore, enn ti plengne, et cetera. Finish. So you need to be disciplined. Nou fini dir li sa. Si to pa fer, to pa ramas to zouzou, nou pou sezi li pou enn semenn, to pa pou gagn zouzou pou enn semenn, to pa pou gagn to Lego pou enn semenn. Li pa'nn fer li, li les sa dezord, to mem li ale, to ramas li twa aswar, to ferm li, to hide li. Me demin kan li vini, to pa pou gagn, to rapel, mo ti dir, to ti konpran. Ouswa to kapav dir li avan dormi, mo pe redir twa, si to pa ramas to zouzou, demin to pa pou gagne. Ok? So you need to be firm. Explik zot bien. Apre, you need to be firm. Ok? Lerla, for next time, to pou gete otomatikman li ramas to bann zouzou la. Watch for times when misbehavior has a pattern. Parfwa, kan ena sirtou ena third kid, deziem la, li enn tipe pli zalou li. Parski he was the smallest. The smaller, li enn ti pli gate, et cetera. Kan gagn enn trwaziem zanfan, boukou latansion vinn lor sa lot la la. Kouma mo ti gagn problem, parski mo garson, le deziem garson, li enn ti dernie. Me tou dimoun, tou fami ki vini toultan dir, "E, kot so ete li?" Parski li enn ti pli kokas, tou dimoun pe gete. Kan gagn trwaziem, ki arive, tou dimoun kan rant lakaz, "E kot tipti ete, avek kot la ti tifi ete?" Me li, ki pe arive la? Bann pa pe get mwa aster, ki zot pe get laba? Li ena enn ti soz ki pase so latet la, li ankor zenn, li pa pe kone ki pe deroule. Me mwa, mo bizin kont balans sa la, la, mwa. As parent, kan kouma mo rantre, E mwa, mo bizin, si enn lot dimoun pe vini, mo bizin fini met atansion lor sa deziem la, zis pou li pa debalanse. Ok, sa se bann obzervasion ki nou bizin fer. Ok, parfwa kan li gagn, li kapav misbehave, li fer bann zafer boude, li pou lage ek lot la, li pa pou sa. It's up to us to be able to look for these different things. Okay? The most powerful tool for effective discipline is attention to reinforce good behaviors and discourage others. Enn parmi bann zafer ki mo mem mo viktim de sa, se ki nou trouv enn zafer pa bon. Ayo, to'nn fer dezord laba. To'nn alim televizion, to pa'nn tegn televizion la. Ok, nou, we are going to pinpoint the bad things. Savedir ki nou apel bad behaviors of the kid. Me zame nou pa dir li, e, serye, mo dir twa, to'nn fini get televizion, to'nn fini get, to'nn tegn li. Nou pa dir zot bann bon zafer, nou pa reinforce good behavior. Ok? E to'nn fini manze, to'nn pran to pla, to'nn met laba, very good, to'nn tap lame pou li, et cetera. Savedir you congratulate him or her on the good behavior. Extrememan inportan. Parski sinon, toultan nou pou dir zis bann move kiksoz ki li pa'nn fer. Nou bizin trouve kouma bann zafer ki li pe fer bien. Ok, li manze, li tegn televizion, li ramas so zouzou, li fer so devwar, li gagn enn bon pwin. We need to reinforce sa bann zafer la. Pa kan li gagn pa 9 lor 10, e, to ti kapav gagn 10 lor 10 ta, et cetera. E, 9, very good, that's very good, to ankouraz li, sa bann zafer ki li fer bon la. Ok, ki apel reinforcement in terms of behavior. Just checking the chat. It is true. I can see the differences. I've started doing same. Very good. Thank you for this sharing in the chat. Ok, catch, I'm gonna catch them doing good. Boukou fwa, as humans, nou trouv enn zafer ki, kan pa bon ki nou pou dir. Me kan zafer bon osi, nou bizin dir. Se pa zis, mo pe dir bann zafer zenerik, sa, se personal growth. Dan travay, ninport ki zafer, kan zafer ki, ninport ki zafer, enn dimoun ki abitie vini, enn kala ki abitie, Kala Saberoun, enn aktris aster la, Kala Saberoun, sipa li netway lakaz kot zot, enn zour li fer enn travay anplis, me dir li, telefonn li tanto, dir, e, mo trouv ou netway sa moket la, et cetera, bien prop zordi, mersi boukou. Pa zordi, netway mo bann vit, mersi boukou, et cetera. Pa zis enn zour, dir, e, ou'nn bliye met linz sek zordi, et cetera. Dir bann zafer ki pa bon, me apre, kan bann zafer bon, idantifie zot, dir sa. Pou bann misie ki pe gete isi, parey, mem zafer pou zot madam. Kan madam la inn kwi enn bon manze, be dir li, e, manze la ti bon zordi, disel ti bon. Selman pran atansion, madam la kapav pran inpe lekontrer li. Ok? Me sa se bann good practice ki li travay lor koumsi dimoun la so inside, e li pou amenn pli boukou kiksoz pou zot la. Ok? Nou pe al ver lafin. So the good thing is, although parenting is hard, it is very hard, se pa enn zafer fasil, ok? E mo dir, struggling is not failing. We are all struggling as parents. Pena enn ki kapav dir, non, mo pe struggle. Apar kan zanfan vinn enn tipe pli gran, si posib, zanfan vinn enn tipe pli indepandan. Me it's all about struggling, but struggling is not failing. Pa ve dir kan nou pe struggle, nou pe esey trase, et cetera, we are failing. Ok? Parey kan misie fer, madam bizin konplimante. Ok, mo espere mo pe koumans alim enn lot zafer laba la. Ok, so zis pe dir ki, the good thing is although parenting is hard, ok, it is very rewarding. Ok, but the reward won't come right now. The reward is going to come in time. Se sa ki zafer. Nou pe plante, nou pe aroze, nou pe tir move zerb, nou pe rearoze, nou pe repran kont nou bann pie, me li pou gagn fri dan 10 an, 15 an. The bad part, ok, nou kapav apel the bad part, ok, sa nou apel not so good part, is the reward usually come much later than hard work. We are doing the hard work. Nou pe netway later, nou pe fer tou bann zafer la. The result is going to come in time. And if we try our best now, we will eventually reap the reward and have nothing to regret. Ok? Mo ti pe dir zot diferans ant struggling avek failing. Struggle, nou kapav pe struggle, struggle. It is far from failing. There's a huge difference between struggling and failing. Okay? So we are, as parents, we are always going to struggle. Apre, enn zafer tre inportan, enjoy being parent. Ok? Ninport ki zafer ki arive, see the fun side of things. Ok? Ena enn dikton ki mo'nn rode, inside every adult, there is still a child. Within ourselves, nou ankor ena enn zanfan. Apar mo madam, mo madam enn tipe pli strik li, me kan li, li pa la, si mo pe get bann zanfan, masak sa. Ok, si nou pou zwe, nou pou mouye, nou pou zwe ar lans, nou pou aroz partou, extra dezord. Apre nou met lord tou, me enjoy each and every moment of it. Ena enn, savedir mo deziem garson, kan li bizin al twalet, et cetera, sak 10 minit li kapav al twalet li. E li pa pou lave, li gagn inpe amani, li pa pou tous nanye dan twalet, li pa, li finn fer tou pou li. Me madam agas, parski sa kout bien kit so bann zafer vini. Me mwa, kan mo fer sa, mo enjoy doing it. Parski mo dir li, mami, kan mo vinn vie, se twa ki bizin amenn mwa twalet. Li dir mwa non. Be nou ena enn ti diskision ki deroule ant nou. Get mwa, li riye la. Ok? But you need to enjoy each and every moment of it. Sinon, li vinn enn zafer kouma enn burden. Ok? Me si to pe enjoy li, to pe have fun, you look for the fun side of it, it's going to be, like, remarkable. Ok? Sa, sete koumsi laprezantasion. Nou fer enn recap. Nou koz boukou, nou get enn kou ki zafer ki nou kapav, koumsi the main thing ki zot kapav aplike. Pa neseser aplik tou, zot gagn at least one thing in it, if you can apply it, it's going to be very rewarding for you. Nimero 1, I must take care of myself to be able to care for my children. Just start with me. Ok, se mwa ki bizin koumans pran kont. Si mo pa pe gagn letan, mo pe kriye ek bann zanfan, mo pe gagn very bad, ki mwa mo trouve kouma bad parenting practice, parski sa kout bann zanfan, mo pe kriye ar zot, et cetera. Se enn problem avek mwa, e mo bizin gete ki zafer ki pe fatig mwa. Maybe stress, maybe time management, maybe diferan zafer, se pa travelling, ninport ki zafer ki rant an ze. Bizin pinpoint sa zafer la, e nou sey rod enn solision pou sa. Ok? So, it's about taking care of ourselves. Si nou pe fatige, kan nou fer enn tipe lexersis. Ok? Parski lexersis kan nou fer, nou pa pli fatige. Kan nou fer lexersis, nou gagn nou sirkilasion disan pli boukou, nou gagn pli boukou lenerzi. Ok? Seek to understand, nou bizin esey konpran zot avan. Se pa bann la ki pou konpran nou. It's up to us to understand them. Learn their language to bridge the generation gap. Esey konpran langaz ki zot servi. Ok? To bridge the generation gap. Be a role model in what you do, how you behave and what you say. Ok, savedir be a role model in what you do, ki zot pe fer, how you are behaving, kouma zot pe behave, ok, and what you say. Zot pe koz manti, et cetera. So stop it, parski bann zanfan pou kapte sa. Ok, sa zot tre, zot lantenn bien, koumsi agile, ou zot kapte bann zafer la, fason zot koze, et cetera, zot tonalite ki zot servi, sa bann zafer la, li inportan. Communication, nou koz diferan facet of communication, ena words, ki bann mo ki nou servi, ki bann mo ki fode pa ki nou servi, our tone, ki tone nou servi, nou tonalite, how to listen, ok, kouma nou pou ekout zot, bann acknowledgement ki nou dir, bann nod, ok, nou lizie kouma ouver, e wow, ok, to montre. Ena fwa mo ti fek rakont mwa bann zafer, ena fwa mo pe konpran, mo madam dir mwa koumsa, be, ki li rakont twa, ki zistwar, mo pa tro kone, be, mwa, mo partaz, mo koumsi, mo pli interese avek so li pe rakont mwa, mo pe get li pe rakont mwa, li antouzias pou rakont mwa so zistwar ki vremem about the zistwar. Me madam dir mwa, be to pa konpran parski so bann mo ki li servi la, so bann mo pa ankor bien forme, me mo pa konpran 50%, so, me mo pli atire par fason so langouman pou li rakont mwa enn zistwar. Mo pe get enn fim, mo dire li pe bouze, mo pe show interest in that. E zanfan pou rakont twa so bann zafer. Sa ki tre interesan. You have to create memories. Mo rakont zot mwa mo fason kouma mo fer, up to you now to create your own memories. Ok, diferan fason ena. Mo pa kapav rant dan diferan, sakenn pou li. Ok, me look for where you can look for these memories. E they are just seaside, make it memorable. Ok, nou rakont lor fer farata. Make sa lockdown la memorable, fer enn zafer dan lockdown la ki pou enn zafer memorab, toutlong so lavi li pou rapel li. How to handle discipline, nou koz inpe lor disiplinn, nou bizin firm, nou bizin, fode pa kan nou dir nou fer, si to pa fer sa, to pou gagn sa pinision la, apre de kout plore, nou dir, ale, les, les, pran li, ale. Non. Si nou fer sa enn kou, de kou, finish. Ok? The idea overall is to become a better parent, not a perfect one. No one is going to be a perfect one. So, nou kapav pick and choose any one of these, or enn de sa ki zot anvi, and put it into practice. It's definitely going to help. This is what I call some of the discipline, not the discipline, the principles ki nou ena lor parenting. Ok, inpe pli zenerik, nou pa rant an detay lor bann zafer, se pa ki li specific to each and every house or every family. Sa, li plito enn coaching conversation ki kapav ena. Me sa, se pli boukou bann prinsip an zeneral ki li pou ede pou to become, like, better parent. Ok? So that was it from me. Nou ena enn tipe letan, zot kapav partisipe, zot kapav, si bann kestion zot anvi poze, mo pena tou repons, me si ena kiksoz ki mo kapav ed zot, mo pou kapav partaz kiksoz avek zot. Anyone, any questions that you have? Mersi pou zot bann partisipasion dan le chat. That was quite interesting and lively as well. Anything you would like to add? Be, mwa, mo ti anvi dir twa mersi, Ismaël. Mwa ek mo misie, nou la, nou ansam, nou pe ekout twa. Toultan nou gagn lager akoz zanfan. Parski lafason ki li kontan fer avek bann zanfan, pou mwa pa parey. Donk, mo retrouv mwa dan lafason to'nn fer to coaching zordi. Si ena de trwa ti pwin ki mo bizin travay lor la, parski mo kontan fer dezord, mwa. Alor, mo bizin travay lor la. Epi, fason kominikasion, resaman, mo'nn koumans travay lor la, e mo trouve vreman inn ena enn lefe. Olie zot rebel, zot pe ekout seki mo pe dir. Donk, mersi boukou. Mem mo pa perfect, me mem enn zafer ki mo dir, mo reviv li la, mo bizin rekoriz mwa. Me at least if we know what is good, fer nou pran nou enn avion, nou pe al Dubai, nou sorti Moris, nou pe al Dubai. Nou kone ki nou destinasion, we want, this is what we want, to become better parent. Ebien, ena kout pou ena enn ti niaz, bann ti turbilans, nou pou devie enn tipe. Apre, si nou kone ki direksion, nou pou res dan mem direksion. Sa ki inportan, nou konn bann prinsip e we are working our way towards this goal. Sa ki inportan, ki nou konn bann prinsip de baz e nou diskit li avek family wise, misie, madam, et cetera. This is where we want to bring the family. E apartir de la, la nou kapav work in one direction. Ok? Mo pe lir enn tipe zot bann comment. Thank you. And many wrong things were being done by us as parents, and I just had to be newborn, attention is most secondary. Yeah, savedir, ena enn ti comment depi Vida. Sirtou kan nou gagn enn deziem ti bebe. Sa enn zafer ki mwa, mo aprann, ki bann dimoun inn dir mwa, mo pa ti kone mwa osi. Boukou fwa, kan fami vini, et cetera, zot pou al get koumsi, e, kot ti bebe, et cetera, zot anvi pran li. Me forget about zot, zot bizin gete de pli boukou latansion. Ti baba la, li pa ankor konn sa fer latansion, et cetera. Trouve, li pa ankor koumans trouve bien la. Kan ti bebe, li pa ankor trouve, li bon, you are going as mother and so on, de donn li latansion neseser, donn li so dile, et cetera. Me give much more attention to the elder one. Parski si zot koumans fer, li pou, la li koumans gagn enn sort negatif kont le bebe la la. Ok, savedir, mem fer li si partisipe. Bizin al begn bebe, be dir li, e, ki bizin, dir mem kout ki bizin kan begn bebe, li bizin benwar, bizin sipa so bann savonet, bizin serviet. Kot gard serviet, li ase serviet amene. Fer li partisipe li si. Ok? Sa se koumsi enn bann zafer ki mo aprann mwa mem. Parski fode pa zot pran ti bebe la, zot donn tou la, li enn zafer ki instin. Nou pa wrong ladan, se instin. Enn zafer nouvo inn vini, nou interese kan tou nouvo, tou bon, nou pe dir. Avek nou pa donn tou nou latansion, me kan ti bebe pe dormi, nou bizin donn pli boukou. Sa ki bann la dir mwa, se donn pli boukou latansion lor sa ki exist sa, sa ki la, gran garson, sa gran fi ki la la. Ok, parski ti bebe pa ankor kone ki vedir latansion, et cetera. Wi, time, savedir, sa premie de mwa la, li enn tipe difisil pou gran la, parski li trouv tou latansion pe al lot kote, me fer li si partisipe. Ok, met li si dan le mem bato, dir li, be, nou bizin fer sa, nou bizin fer, to pou gagn kamarad la, ok, to pou zwe, et cetera. Me preparasion vinn enn tipe depi avan osi, pandan ki madam la ansint, et cetera, preparasion la vinn depi avan, to bizin fini koumans prepar lanfan pou li. Li pa evidan, hein? Li pa evidan, sakenn ena so bann prop soz, so prop difikilte, prop lanvironnman, me esey prepar li depi mem avan ki pe arive, ki pe arive. Good? Ok, roti making. Ok, we need to gain the complete trust. Exactement. Ena bizin boukou vinn lor kominikasion, zot. Se kominikasion, li koumans atraver nou dir, koumansman 0 a 10 an, kominik avek zot, konn zot, believe them. Mwa, mo pa ti konn TikTok, mwa, kan tanto pe rir lor TikTok. Zot kone ki zot pe gete lor TikTok la. Mo rant lor TikTok, aster nou fer TikTok ansam. Ok, ena ki nou poste, nou met li lor TikTok, me ena nou fer, nou record li just for fun, for our own fun. Ok, e ninport ki zafer, kan li pe get enn zafer, li pe zwe, sipa lor so Fortnite, pa ki zafer. Mo dir, be gete, mo pa konpran nanye, gete, mo zame pa resi tou so logic behind the Fortnite. Me lafwa mo dir li, dir mwa nouvo skin, dir, be skin la, gete, ha, explik mwa, mo port atansion. Me dir mwa, li pe download, li pe download la, gete, li pe koz bann gro gro mo, gete, ha, download. 8 an li ena, evidaman, li pe download new version, par exanp, nouvo skin. Mo poz bann kestion, mo montre lintere, me mo pa konpran nanye ki pe arive. E ena bann fason ki, mo krwar nou kapav fer enn lot sesion apre, nou bann zafer ki spesifik, kouma screen time ki inportan, kouma nou resi tir zot inpe depi screen time, rod bann lot aktivite pou zot. Savedir nou montre zot seki screen time, se noumem ki met sa dan zot, antouka. Mo tifi, kan li pe donn li enn portab, li pe get enn zafer lor YouTube, sa enn zwe, so mama fer li manze pli fasil. Me noumem ki pe introdwir sa dan so lavi. Pa kan li fini fer li manze, nou ras portab la avek li. Non, it's not good. Nou bizin kone kouma nou pou, li ena so bon kote, parski se new generation, it form part of their new life. Me nou bizin kone kouma nou pou limit li. Ena so bann ler ki nou bizin fer li. Apre, parey kouma nou met bann disiplin, nou bizin fer li, fode pa disiplin la zis pou bann zanfan, pou nou osi as parent as well. Ok, vous autres, merci beaucoup. E for your, si zot ena bann kestion, zot kapav avoy mwa, zot ena mo email address, mo osi met link lor dernie slide la. Mo ena mo, zot kapav avoy mwa lor Facebook enn mesaz. Mo pena tou repons. Ok, mo pena tou repons, me at least nou ena bann, nou ena the ABCDs of, enn liv ki nou gagn kan nou fer, nou certify avek John Maxwell lor parenting. Sa ABCDs, savedir ninport ki bann problem, sipa nou pe dir lor screen, ki bann zafer ki li kapav propoz nou. Ninport ki zafer, si ena enn zanfan pe gagn enn tipe problem, ki nou kapav propoz li. Se sa, se koumsi le super nanny de Lamerik. Parey, ena super nanny dan Lafrans, ena super nanny an Amerik. Se avek li mem ki nou fer nou kour, nou fer nou certification. Li donn nou boukou bann lapros. Ena boukou bann lapros ki laba li aplikab dan Lamerik, et cetera, me isi pa aplikab. Isi, mo'nn sey fer li, mo'nn kondanse enn tipe pou nou, nou bann Mauritian life e boukou bann lexanp ki mem mo servi ladan. Ok, vous autres, hope it has been useful for you. E all the best in your parenting. The idea is not to become perfect, it's just to become better. Ok? Bonne chance à vous comme parents. Et see you next time. I will see if I can organize something on anger management. I'm not like a resource person in it, but mo pou gete si mo kapav organiz enn zafer pou zot lor anger management. Ok? Time management avan, silteple. Time management, mo kapav fer, me anger management, nou gete kouma nou fer li. Ouais. Ok, vous êtes ok, bonne journée. Mo kone zot ler bizin koumans al prepar bann zafer, tousala pou lakwizinn. All the best and see you soon. Bye bye. Bye bye. Bye.